Ada rencana baru dari pemerintah Vietnam, mereka mau bikin 50% rumah potong hewan di sana jadi lebih modern sampai tahun 2030. Buat 2025, targetnya udah 30% fasilitas yang dimodernin, dari yang sekarang baru 15%. Rumah potong hewan yang masih zaman dulu-dulu kebanyakan udah pada ketinggalan. Walaupun perusahaan peternakan berinovasi bikin peternakan yang canggih, tapi sayangnya peternakan itu nggak operasional maksimal karena permintaan yang masih rendah.